Danicasters, ¿recuerdan los recientes robos en el Centro Cultural Harlem? Resulta que Darren Shipman era la mente maestra. Si les parece familiar ese nombre, es porque es un multimillonario y vemos su nombre en todas partes porque su dinero está metido en todo. Hoy tenemos a una invitada especial que nos hablará sobre una nueva y emocionante oportunidad para que los artistas emergentes puedan compartir el placer del arte responsable. Denle la bienvenida a la reconocida artista callejera y cabeza de la Alianza Artística Cooper, Hailey Cooper. Hola, Danica. Soy Ganke Lee, el intérprete de Hailey. Está sentada a mi lado. Dice que está... ¿preocupada? ¡Ah! Emocionada de estar aquí. Ay, todavía estoy aprendiendo. ¡Fantástico! Bienvenidos a ambos. Así que, Hailey, cuéntanos sobre tu alianza. Gracias, Danica. Gracias por interpretar, Ganke. Lo haces genial. ¡Ay! ¡Ay! Gracias. Nací sorda. El lenguaje de señas no se me daba al inicio, así que dibujaba mis sentimientos. Me comunicaba a través del arte. Aún lo hago. Así que cuando encontré una copia de una de mis obras en venta, sentí como si hubieran robado un pedazo de mi persona. Es entonces que comencé la Alianza Artística Cooper. Es un grupo que ayuda a proteger del robo a todos los artistas de Nueva York. ¡Es brillante! Ya era hora de que tuviéramos una entidad que luchara contra el robo clandestino. ¿Qué está haciendo la Alianza para proteger a los artistas? Nosotros nos protegemos. Nos aseguramos de que no haya copias donde no debería haberlas. Y tenemos activistas digitales que vigilan que no haya tráficos ilegales en línea. Somos 63 artistas y cada vez somos más. Esto me encanta. Una organización increíble, protegiendo a gente increíble. ¿Cómo se ponen en contacto los artistas emergentes? Por nuestro sitio web. El vínculo está en la página de inicio del blog Danicast. Envíen una o dos fotos de sus piezas y su peso y... ¡Ay, no! ¡Su nombre! Y nos pondremos en contacto. Ahí lo tienen, amigos. La Alianza Artística Cooper. ¿Algún consejo antes de despedirnos? Sí. No roben arte. Eso no está bien. Eso no se discute, Hailey. Ah, eso fue idea mía. Hailey dice que si lo haces, el artista podría atormentarte desde el más allá. No se puede garantizar que no lo harán. Adiós, Dani, queridos. A trabajar. ¡Te tengo!
pasó? Cazadores. Hace días que vienen por aquí. Lo siento, no vine a ayudar. Ah, ¿Sabes algo sobre esta antigüedad que hallé? Casi me mata. yo no puedo ayudarte. He visto este símbolo antes. Por favor, vete. Espera, puedo protegerte de los cazadores. No son ellos los que me preocupan. Pensé que esto había quedado en Volgogrado. El fuego se encendió. Ahora esta es su jungla. ¿Craven? Kravinov. El fuego se encendió. Oye, MJ me dijo que casi te mueres. ¿Estás bien? Hola, Miles. Mejor que nunca. Debería haber... un momento. ¿En serio? Seguro. Oye, te llamaré luego. Tengo algunas fogatas que apagar. ¿Está bien? ¿Estará en el banquete esta noche? Es más para nosotros que para él. Pero quién sabe. Las reuniones. Se remota a la primera cacería. No pensé que a Craven le importara tanto la tradición. Es lo único. ¡Por allí! ¡Otra vez! ¡Spider-Man! ¿Es él? Yo me encargo. ¡Ja! ¡Me estoy acercando! Estas telas. ¿De qué se trata eso de encender el fuego? Está en la mira. ¿Qué hacían aquí? ¿Vodka de Volgogrado? Parece que es para alguna fiesta. Me pregunto qué celebran. Fue una grosería de Craven no haberme invitado. Pero eso nunca me ha detenido. Esta celebración es incluso más grande que la que preparamos para Lisa. ¿Crees que Craven finalmente encontró lo que estaba buscando? Lo he acompañado a los confines de la Tierra. He visto la decepción en su rostro cada rincón de la vida. Esto parece especial. Entonces, esta noche... Pepe. ¡La araña está sobre nosotros! ¿Tienen permiso de la ciudad para esta fogata?
¿Van a enviar más productos lujosos de Volgogrado para este evento? Estos cargamentos tienen que llegar aquí cerca. No hay aeródromos aquí. Pero quizás el muelle. Quizás haya algo allí que me lleve hasta Kraven. ¡No quiero pedirlo de nuevo! ¡Te dije! ¡Eso es todo! ¿Dónde está el resto del cargamento? Por favor. Él necesita mi ayuda. ¡Ayuda! Muchos cazadores para algo de vodka y caviar. Por favor. ¿Por qué Kraven hace todo esto ahora? No tiene sentido. Rastrea las telarañas. Hace un momento cazaba supervillanos y ahora tiene visitas. Harry debe haberlo dañado en el zoológico. ¿Es él? ¿Qué haces? ¡Ojos azules! ¡La araña! ¡Señor! ¿Está bien? ¡Oh, genial! ¡Más de ustedes! ¡Toma! ¡Yo puedo llevarle el cargamento a tu jefe! ¡Si tan solo pudieras decirme dónde está! ¡Soy imparable! Será mejor que visite al trabajador del muelle. Lo dejaron muy mal. Despacio. Estás en muy mal estado. Déjame ayudarte. Hospital, por favor. Hay uno cerca. Todo saldrá bien. Pensé que me iban a matar. ¿Qué querían? Desapareció un cargamento de camino aquí. Pensaron que yo lo había robado. Estás a salvo. Ahora, ¿dónde está el punto de entrega? 718. ¿Cómo le estará yendo a Harry sin el traje? Oye, amigo, ¿cómo te sientes? Estoy bien. ¿Qué sucede? Kraven, o Kravinov, está organizando una fiesta en Kent 718. Pensé en pasar a saludar. Parece un club social. ¡Espera! ¡Ya casi llego! Parece una noche ajetreada. Ojalá nuestro VIP esté aquí. Están más alterados que de costumbre. Mantén la cabeza abajo. ¿Cómo te vas a colar? Por la entrada de la cocina. Deberías cambiarte de ropa. El look clásico de Peter Parker no bastará. Qué pena que mi smoking está en la tinto. Cielos, soy un espía. Un spider espía.
¿Olvidaste mencionar que el traje se convierte en smoking? A mí nunca me pasó. Oye tú, ven aquí. Al guardaespaldas del señor Kravinov. ¿A su guardaespaldas? ¡A Dima! ¡Rápido! Pues, parece que tu turno ya comenzó. Sí. Te dejaré trabajar. Debería encontrar a Dima. ¡Pedido! ¿Cómo es que comen tan rápido? No los hagas esperar, muévete. A la moda. Me veo muy bien. Sí. Y me siento muy bien. No les impide venir a la cocina e intentar prenderme el fuego. Eso solo fue una vez. Con permiso. Llegamos temprano con Kraven para fijar el terror como nuestra fortaleza. Interesante elección. Te recuerda a Cassie. ¡Avanza o te romperé los huesos! Un dardo tranquilizante de 300 años nunca funcionará. Estás muy seguro, ¿verdad? Muéstrame. También le mostraré a él. ¿Sí? ¡Acábalo! Déjalo retorcerse. El veneno es antiguo y ni siquiera sabes usar esa cosa. Un cazador verdadero se adapta. Ay, dulces sueños, amigo. Esos cazadores estaban locos. No puedo creer que el traje me escuchara. Ojalá mi traje tuviera una interfaz neuronal como esta. Podría trabajar con Harry, hacer mi papel de héroe y tomarme unas vacaciones al mismo tiempo. ¿Viste que tenía los colmillos colgados arriba? Quizá ese junto al podio sea el Maitre. ¿Llegó alguno de los portadores de escudo? Ah, sí, está en la otra sala, junto al fuego. El señor Kravinov se unirá a nosotros esta noche. Tenemos algunos... Es verdad. Diablos, Kraven no está aquí. ¿Portador de escudo? A mí me parece un guardaespaldas. Lo partiré a la mitad con mis propias manos. Debe ser él. Su comida, señor. ¿Qué rayos es esto? Me dijeron que le entregara esto al guardaespaldas personal del señor Kravinov. ¿Y qué te hace pensar que soy yo? Bueno, es... enorme. Dima tiene mucha hambre. Deberías irte. Qué gracioso. Estaba por hacer eso. Miraba hacia esa habitación de arriba. Debo hallar el elevador. Si ese es el portador de escudo, ¿qué tan grande es Dima? Es aterrador. Ya no quiero llevarle comida. Deja el plato y vete. Así de sencillo. Veremos cómo te sientes cuando te toque a ti. ¡Abran paso! Lo siento. No lo sientas. ¡Muévete! ¡Abran paso! Esto es un lío. Si no está todo perfecto, estamos fritos. Aquí voy. ¡No! ¡No! ¡Espera! ¿Por qué estabas parado justo frente a la puerta? ¡Dije que esperaras! No, no lo hiciste. Me ocupaba de mis asuntos. Ambos, cállense. Levanten todo y apresúrense. Si encuentro a Dima, encontraré a Kraven y a su extraño suero de lagarto. Fácil.
¿Dima? ¡Rayos! Bueno, eso explica el menú secreto. A alguien le hace falta comer. ¿Un tigre? Eso es nuevo. Bueno, vamos a darle a Dima algo de comer que no tenga sabor arácnido. Esa carne cruda debe de estar por aquí. Aquí estamos. Quizás algo en ese estudio me ayude a encontrar a Kraven. Pero primero, debo ponerme el delantal. Hay un cazador ahí. ¿Qué rayos fue eso? El plato ideal para un tigre guardaespaldas ruso. Eso sonó extraño. Quizás tenga que hacerle algunos pequeños ajustes a su comida. ¿Dónde está ese cazador durmiente? Hay muchos cuerpos junto a ese cazador durmiente. ¿Alguien oyó eso? Shh, nuestro secreto. Hora de dormir para Dima. Hora de husmear para Peter. Si esto no funciona, solo queda otra cosa en el menú. Yo. Hola, Dima. He vuelto con un bocadillo para ti. Una delicia del chef Spidey. ¡Mua! Creo que Kraven es muy bueno para su propia fiesta. Debería echar un vistazo por si dejó el suero de lagarto en algún lado. No veo el suero de lagarto de Kraven aquí. ¿Pero qué son estas pociones? Me pregunto si es por esto que es tan fuerte. No sabía que la cacería podía ser tan existencial. Es más culto de lo que pensé. Nada como un poco de filosofía entre cacerías. Debe haberse ido hace poco. ¿Kraven estaba rezando? Nada de suero. Estas medicinas son para una quimioterapia de cáncer avanzado. ¿Esto también es de Kraven? ¿La capilla se preparó? Santa Sofía está a un par de cuadras de aquí. Kraven debe estar ahí con el suero. Hora de movernos. Así que Kraven tiene un tigre de mascota. Tiene sentido. Dima. ¿No es lo que parece? Manténlo con vida. Bien, traje. Veamos en realidad qué puedes hacer. Harry no me dijo que se sentía así.
Me siento muy fuerte. Esta cosa sabe bien cómo me gusta pelear. Ahora soy un hombre ejército. Podría acostumbrarme a esto. Lo siento, pero esta fiesta se va a cancelar. ¿Cómo te caigo ahora? ¡Fuera abajo! Debo llegar rápido a la capilla. Fue divertido. Ese no fui yo. Deberías ponerte hielo. Oye, Pete, ¿tuviste suerte? Aún nada de Kraven, pero creo que sé dónde está. ¿Qué tal el traje? Extraño. Parece que me conoce. No te preocupes, amigo. Me haré cargo de todo, lo prometo. Qué tranquilo. Bien, volvieron las telarañas. ¡Eres tú! Sabía que habíamos tenido un flechazo antes, ¡lo sabía! Me encantaría conocerte mejor, pero tengo asuntos pendientes. Verás, últimamente tu jefe no se ha portado bien. Esta es mi ciudad, no su selva.
¡Mató a Scorpion! ¡Liberó a Lizard! ¡Se me apuñaló bastante feo! Quisiera hablar con él, especialmente sobre eso último. ¡Continúen! ¡Más de estos tipos! ¿Qué pasa? ¿Eso es todo? No te quedarás arriba por siempre. ¡Cúbranse! Suficientes bailes y canciones. Aquí voy, Kraven. Vine a recoger un pedido de suero para el Dr. Connors. Me casaste. Esto es bueno. Veamos si tienes la fuerza para terminar lo que comenzaste. Veo a un hombre. Pero siento a una bestia. ¿Por qué no la liberas? Solo vine a salvar a mi amigo.
Haremos esto luego. Mi cacería final. Harry, MJ, tengo el suero. Estoy volviendo a Emily May. ¿Cómo te fue? Muy bien. Las cosas se pusieron un poco intensas con Kraven. De alguna forma es más fuerte de lo que parece, si puedes creerlo. Oye, lo importante es que estás bien y que tienes el suero. Lo hiciste genial, amigo. Prepararé el equipo. ¿Cómo te fue de verdad? Eso fue totalmente... No quería preocupar a Harry. Ahora Kraven sabe que el traje falla cuando está cerca de ciertas frecuencias. ¿Qué tan grave es la falla? No es agradable, pero puedo manejarlo. Me da gusto que estés bien, pero cuida... ¡Un segundo! Hola, escucha esto. Parece que un tercero está controlando a los Spider-Bots impostores. O sea que alguien nos está rastreando. Exacto. Solo debo averiguar quién. Atrapa a todos los que encuentres. Necesito todos los datos que pueda obtener. Bien hecho, Ganke. Un paso más cerca de resolver esta situación. Hola, MJ. Como te estaba diciendo, ahora Kraven sabe que el traje falla cuando está cerca de ciertas frecuencias. ¿Qué tan grave es la falla? No es agradable, pero puedo manejarlo. Me da gusto que estés bien, pero cuídate allá afuera. ¿Me dejarás saber cómo van las cosas en el laboratorio? Por supuesto. Hablamos luego. ¿Aún lo tienes? Veamos qué puede hacer esta cosa. Bien, superpuse el suero con una muestra vieja de la sangre de Connors. Si destruyes los átomos que bloquean los receptores del lagarto, podremos hacer un antídoto y daremos en el blanco. Justo en el centro. En el mismísimo centro. ¿Qué tal te está funcionando el traje? Bien. Genial. Incluso solo lleva un tiempo acostumbrarse. Sí. Voy a ponerlo a prueba cuando todo esto termine. Ya falta poco. Eso es. ¿Yuppie? Yuppie. Espera. ¿Esa estructura te parece estable? Si pudiéramos enviar algunos electrones ahí, lo estabilizaría, pero no tenemos un acelerador de partículas. Sería como usar una escopeta para cortarse el cabello. Vaya corte de cabello. Los técnicos dijeron que requería repararse, pero puede que esté bien. Sin agujeros negros, sin agujeros negros. ¡Ah! La presión hizo estallar una sección interna mal alineada. No hay forma de arreglarlo desde afuera.
Oye. ¿Qué haces? El traje me protegerá, ¿cierto? Peter, no sé qué tan seguro. Relájate y sé un buen protón. ¿Eh? Sé positivo. ¿Cómo es el interior de un acelerador de partículas? Increíble. Debes meterte ahí cuando recuperes el traje. Ah, sí, es lo primero que haré. ¿Y qué va a pasar cuando lo vuelva a alinear? Si no hay otros problemas de presión, nada. Puede salir. ¡Harry! ¡Se está encendiendo! Pero el rayo es errático. Usa los imanes para estabilizarlo. ¿Cómo? Solo busca el punto óptimo. ¡Los aceleradores de partículas no tienen puntos óptimos! ¿Ahí está bien? ¡Ya casi! Hay otro conjunto de imanes adelante. Si no puedes estabilizar el rayo, destruirá el suero. Lo tengo. No dañes mis tarjetas de la biblioteca. No toques el rayo, no toques el rayo. Siguiente. ¡Lo hiciste, Pete! Estamos fuera de peligro. ¡Sal de ahí! ¿Qué es eso? Debe ser una descarga estática. Significa que el acelerador funciona. Le diste justo al blanco. ¿Funciona? Antídoto de Lizard, aquí vamos. Así que el traje tiene oídos sensibles. Aparentemente. ¿Qué pasó? Más descargas estáticas. El acelerador sigue funcionando. El antídoto está bien. ¡Fuego! Tú toma ese lado, yo tomaré este. ¡Listo! Bien, bien. Las descargas estáticas deben haber quemado los sensores antiincendios. Intentaré activarlos manualmente. ¿El antídoto se sigue haciendo? Debería. Pero si el fuego daña el acelerador, lo perderemos. Evita que se propague. Fácil. Hermoso. Gracias, leyes de la termodinámica. Otro incendio menos. ¿Cómo vas, Harry? Estoy ignorando todos los filtros de seguridad conocidos por el hombre. Con la vida al límite. Pero estaba pensando en que siempre hay algo que sale mal con las misiones importantes. Hoy fue esto. Toco madera. Es el último. ¡Funcionó! Así que lo apagarás, tomaré el antídoto, encontraré al Dr. Connors. No tan rápido. Son 67 pasos para apagarlo. Si sacamos el antídoto antes, lo perderemos. Parece que llevará un tiempo. ¿Tienes hambre? Podría ir por una pizza. Apágalo y consigue el antídoto. Me encargaré de ello. ¿No está Craven? Pensé que teníamos algo especial. No eres su única presa. Lee, dime dónde está. ¿Veo electroimanes? ¡Llama a nosotros! ¡No lo volveremos a dejar ir! ¿Podrías no hacerlo? Me gusta pelear con grupos pequeños. Sé que Craven solo iba a supervillanos. ¿Por qué están aquí?
Debieron haberme seguido después de robar el suero. ¡Lo siento, Harry! ¿Por qué te disculpas? No me preocupas, eres frágil. ¡Dales una paliza! ¿Por qué paso vas, Harry? Desvío el asa hacia el túnel auxiliar. ¿Tú cómo vas? Bueno, acabo de prorrogar mis préstamos estudiantiles. ¡Uy, qué emoción! Vamos bien. Solo quedan 30 pasos para que el antídoto esté listo. ¡Genial! Porque no creo que estos tipos dejen de venir. Tú puedes, viejo. Casi se queda sin energía. Terminaré con eso y agarraré el antídoto. ¡Tú sal de aquí! No me puedo ir. Solo yo puedo... Dígale a Kraven que lo atrapamos. Kraven se divertirá contigo. ¡Harry! ¿Me quieren? ¡Vengan por mí! ¿Qué demonios fue eso? ¡No lo sé! ¡Yo solo! ¿Y el traje? ¿Estás bien? Creo que sí. Voy a la sala de interruptores. Ahí puedo hacer los siguientes pasos. ¡Sí! ¡Me siento increíble! ¡Hagámoslo! ¡Vamos! Kraven tuvo suerte de no venir. ¿Eso es todo? ¿En serio? No sabía que había osos en este bosque. Bueno, antes de que vayamos al grano, tengo algo que decirte. Se me acabó la miel. ¡Vamos! Para mí fue gracioso. Sabes que todo este daño no tardaría mucho en arreglarse. Quizá incluso guardemos un poco como símbolo de... ¡Ay, mierda! Esas flechas seguro rompieron el escudo del acelerador. El rayo está raspando el túnel. ¿Aún puedes apagarlo? ¡Ya hay el antídoto! Sigue el curso, pero es hora de empezar a cruzar los dedos. ¡Denle más duro!
espectacular. Ah, ¿sí? ¡Siguen llegando! ¡Y están destruyendo todo! No, no te preocupes por eso. Tienes que irte. ¡No! Quedan un par de pasos. Aún podemos terminar el antídoto. Sé que podemos. ¡Que no los toque! ¡Cazadores! Todos ustedes debieron huir mientras podían. ¿Te gusta romper cosas? ¿Qué te parece si te rompo la cara? ¡Se van a arrepentir de haber venido! Advertencia, colapso estructural inminente. Evacuar de inmediato. ¿Estás oyendo, Harry? ¿Cuánto falta? Lo sé, lo sé. Estoy en los últimos 2 pasos. ¡Objetivo! ¡Harry! ¡Este lugar se está derrumbando! ¡Debemos irnos! ¡No! ¡Resistirá! ¡Estoy muy cerca! ¡Harry! ¡Solo dame un segundo! ¡Vamos! Harry. ¿Estás herido? Estoy bien. Ambos lo estamos, pero la fundación... Eso no me importa ahora. ¿Seguro que estás bien? Sí. Entra y ve si puedes salvar algo. Quiero un reporte detallado del daño. Tu papá tiene razón. La fundación no importa. Ese era nuestro sueño. Todavía lo es. Pero ahora debemos concentrarnos en encontrar al Dr. Connors y en curarte. Yo me encargo. Hola, este es el número de Pete. No suena mal. Deja tu mensaje. ¿Dónde rayos estás, Pete? Hola, Ganki. Oye, uno de los Friend interceptó una vieja transmisión de los cazadores. Supuse que querrías investigarlo. Quizá tener una pista sobre Lee. Te envió las coordenadas de origen. Te lo agradezco mucho, viejo. No hay problema. ¿Todo bien? Hale y yo estamos un poco preocupados. Estoy bien. Solo necesito que todo vuelva a la normalidad. Voy a compensarla por perderme su exposición. Bien.
Espero que la pista lleve algo. ¡Spider-Bot los tiene contra las cuerdas! ¿Es esa una silla de metal? Bien amigos, mis redes están llenas por la conmoción de Nueva Jersey. Un incendio en un viejo zoológico, una base secreta de cazadores y Spider-Man probándose el traje negro de su amigo. Las cosas están cada vez más raras, amigos. Sé que todos están emocionados por el look. El negro está de moda de Spider-Man y se ve increíble y todo, pero ¿no es un poco chocante de nuestro amistoso vecino y bla bla bla? ¿No lo creen? ¿Solo yo? Bueno, regresen cuando busquen algo de calidad. Solo trato de cumplir. Cuídense mucho.